Co za skanzen? Chuci, chuci. Brinčok, nevidíš? Keď ti vchádzaš, ma zaklopac. Paď, aké mám palce od klopania. No ta ty čekaj teraz. Však tu nemáš ani dvere. Čekaj, idem zadným vchodom. Už si spokojná? Macír, pojebeš. No a paď teraz. Nechavši otvorené oblaky. Ty takú zajebem, že z tebe chodík ostane. Dedo starý šivý chuj šmerdzací zajebaný. A vyzleď gerok.